media akorte tumhan nang choro parpik lo nang tum pan nang chofa ting ba nang tum jawan apor nilu tum pini nang tum pan nang so press meet nang ke hang nang ko pathe lalo idam tang arni 17/12/2024 Go Boys Playground along BJP Bongosena Atum Patirki Ponsi Akimi Aphlc wa amen datum chiir pon Jai Kathar Akihai ki Japon Aphlc a party ingtang piglo Bongosena RSS atum chini pamel Jai Kathar ki Japon Aphlc a songjong senang ke hai lo polo gante ing long ara datum akar I akemang chundet pu alam bangke Bongosena RSS tum chini pamel kar biang long ke bongo bhumi ku tum seng un idet pu halatum akimanga bang chundam didet pu matha pa mesi chini pa mesi BJP kar bia BJP to phan latum phan instigate si atumi ke bangke nilutum Aphlc a song ajakong nang ke thak jia phan latum amen chiir ponder sitame ilitum thekdam long lo latum akimanga bangke Aphlc a party thak phunji use ke mang Aphlc long ki kroi arat tum phan divide the G inglo ara phan divide the G use tum akimang se rara phan ke pamang hu pensi atumi ta latum ro ara phan wan Aphlc Amai hu anchot ro ara phan ki tham laso ki tham bena posi ki ongdung Aphlc ara ratu Jai Kathar ki Japon Aphlc lo bon du mathasi dak meeting nang dun lo sita dak nang le ro api bangke kali dia lo RJ ka prek plan laso bena posi rat tu maning oi ri lo ilun thegam lo social media long ta Jai Kathar ami ting bon pusi ni tung ke kiting si ban sita don dai kal der posi ni tung ke hem che dam ru pu itu social media lo thegam lo lapen abang so lam ke a hok vik alam lo lapen rong asar tum phanza rong asar Amai ami ting ki than ben sikim wan ne tung pena an rong asar tum ti than lasi lapuson ki cheng arni pena masi la tung ke rada phan ka chong phui ang thek bang ke dak pe si tum klang dak lapen nilitung la bangso Amai seng se aprang tum press meeting lo ra phan pachini lo laki BJP Amai laki Bongosena Amai nilitung media hoi pen tum ra phan pachini lapen atumi bangke nilitung Aphlc Amai pu ke ha Jai Kathar ben danglo Aphlc songcha pu tum kan ninjalam anke atumi ke chikop tek do ta angke ta klang dari athema atumi latung akimi Aphlc asong ki seng hu kumam chief guest ke BJP MLA akihai dorsing rong ha alang si chief guest lapen BJP EM akihai surjorong farsi da chief guest lo hada BJP lo I spokesperson akihai lai chaning leng atung lapen inulang bali MSC ne kene molsing inti molsing timu okay molsing timu alang ya timu da thek dam no se BJP atum sai this di dais long ke ingi prop lo itum thek dam no laga tumi klang da lo nilitung labangso Amai labangso apa na amiting chingcha ko ben thom ni plia pricing tum rapan ki tham nilitung ki tham ke pachubai ma ahok ma laka atumi si ke plan da lo lagi lasi ratum chini pamelo atumi latum batai si Amai ki do pena posi latum amen ki ir latum asong ki mi cepak lang okay difang da latum si difang da lo itum klang da athe BJP a party BJP a wing especially like Bongosena brand mesti lagi la bangso asai ke la tum pape claim la lagi karbiango ara tum chini pamena to ko piapo di latung lapuan ka phere ko piapo se tum la bosong asong kimi Aphlc po amen thop la tum kichi na ko latung Aphlc asong phan
jai ke thar ki Japan asong aphan latung ke pa rem ji abidi abetiak lo ilung theglong lo asong do an peni tu hana patong lo jai ke thar an latung lam nang par bok lo stal tu mun idak lo la si non la ki jun ai strategy lo tungi la jong si itum game un pen pachok un polo te ko jai ke thar pen un po ko sa tung ka chingwa sida ta failure de lo di failure de lo la si number 1 latung de number 1 latung la bangso e pisasi akimi asong amhang ke pat thek chi nang ko ke la halo je ai ke thar ki ja pon e pisasi asong non ke wangji election mate MLA election ban danglok MAC election to anta high vekpu je ai ke thar ke high vekpu ben e pisasi asong high vekpu ko latung chini pamil la so chini pamme kasi la puson la tum itu aja kong ke thak dum je pan la bang so sai ten thang na ta kan di lagi la tum chini pamme lo la tum a calculation ma se la tum chini pamme lo je MLA election ke ni tum hai le tas la bang so ke pe hai long le de je pan se tum claim lo sita la tum atumi ben se failure la tum itum thek dam lo ki chun che thek dam lo la ben number 2 ba ke la lo ki wangji MLA election hut pen ke BJP a party ke rem fik po pura tum chini pamil lasi la tum MLA ki rem lo pulong te non e BJP long ki do bom ki do prong asongja po tum ko mat a party long ke da po a thela tum long corruption the pik do la tum ki chupang lima so la tum do pik la ben rara masi reject dei hala so la tum ha lasi BJP latum ren vek pupu latum cicini si latum aka break asong itum parjab jede itum ilu latum cicini latum non je ai kathar ke Japan a party long ke latum bang hai he lapen ki wangji phanda latum adim chakchi lagi klar dak alam lagi klar dak alam lasi latum aka break a party long damji latum ning che thedam thai ve ade congress ong le dam hai he congress dam chini ASDC ong le dam ta latum hai he para chini lasi alternative a party kumal avidelo lasi latum labangso a party da som thot episode a party som thot tum sing lo pol de molatum ki rem lo pote hada chingbi ya phada latum akama thadu usni tum artulo lasi hala bangso strategy ke itu chini lo lake nahok tani ramde itum pini atumi se tum klanga lasi number 2 bangke latum MLA bang remvek ku chini si kecepat chong ya din kecil ya fansi labang so asong bang latum kecil dulu number 2 bang lapen latum gulo episode atumi akimi asong paklang atum hemprek kudi article 244A kepat chunjia fansi acha nang tu mate karbiang long ara tu mata tha article 244A mate autonomous state lake political subject lagi labela bangso article 244A mate autonomous state pelong ji pelong te parliament long hadak bill pon bek nangji inge parliament long bill ponji pelong te kumara bang phulo parliament long kilu dun ngi ke kumara bang phulo parliament long lam ke ni dun ngi ke athera tum ke non political organizations jipu la tum election thurthe pin me se tum hempre ke palongi pusi tum rap thang ke than ante election thurthe pen MP the man me pin pen hada parliament la tum ludun long jima ludun long le klar dak lam la si ra tum kar beng ara chini pa menang po article 244A autonomous state la ke political subject political matter la ke parliament long bill pon vek nang ji la pen ili tum IMP hada ing tang kring pen ci song du nangji lam ning yedun thek nangji lam chakali ki tok ben thek nangji oh lasi la anle ilitum IMP tum claim thek thek polo tang the la ke long le thek lo ki dam tanga ni ta itum ki long le dera theta la lo kente parliament long ludung se tai hem break upon autonomous there upon klada alam ning yedun the klada aki do pi dun the ci song ne the ela be north east long ki do MP fan convince the lasu bela posi piniani na ituma ke nang chunche dia tangte atumi amhanga pa the episode atum ala abongo sana party atum ku pusi ra phang chong tu hailo je election thoke pin ben si
ela autonomous state palong jakas betul langsung thal ke jakas betul tum chini lo failure lo ta langsung taxi India lo ke phurki mulong ta balang election thute pin me se hemplek palong lo puge la se rat pan ke chong thuye bang ke nang alang atumi se klang da se rat ke atumi se thong ke reject la ben la tum atum pusulo di il tum langam sena phurki mole atu tum langam posita Meghalaya lo Meghalaya to hemplek kelong ta lata bang election ki thur bang chi pahai pena posi latum chi palong 19 exactly ningkan ke ning verse tame latum 1967 to 69 ningkan election chidam no general election out of 15 seat 11 seat latum chi pahai dilo laso pena posi alang tum ajakong dukok pena posi latum ase angtong mang government arju si bethang autonomous state kilo api ke separate step tu kilo khata political subject election ki thul si himpen ko chipalo tangte la tu atumi ko osom bensi rap khan ki pamang tu assign tu ki claim election thote pin si himpen ke palong ke la ke chubai hectic alam lagi bas rap tu ma khatum pe menanji non APSC arak an ki chini pame bas APSC non ke wangwe tum han tame ke pa chini lo nang to channel hoi me lasi alang tu lamang pudu ni lalu laben isolam non hedjo isa bir tang ko ni tum long kuno jantar mantar long hemprek ki handam a party damal pinilama tum dharna dolo di idum thekam long jantar mantar lo mesam hemprek handam lo mesam ase engtong ti paklang lo mesam sita idum thekdam lo lapuson ki handam abatai itum hisab dam ne Pinyani and the government may thank not respond it long lela. Label ithelong Clark dak alam ilitum MP akihai omor sing tisu alang media thinglo rara thinglo alang li lam chak chipi ni alang li lam chak ka chipi bang ki itum thek dam thek prong je 2047 ahut ansi hemprek palong po kusi rak phang lam chak chipi raphan ke than tang tenang tu mata tha 2047 an ke karbyang long ke lage bongo bhumi man ep lage lasi 2047 kali 2030 ba laso Pherangke hemprek ke long vek nang 47 ke lage non ke hang bom timung ke hai tum ojit timung ke hai tum ta de arta do lo hosul ke chichara de Jongsi Arnam Kang Hon Ben achi thele to bom lang kusita chichar deli chichar sida policy to pi hormu ma buchin tamang lan ni kaning ge wang MP ke hai mada hala sun ki sa ki khangjang ko 2047 ahut ansi hemprek ke palong gi ko lam rap than ke thana ba ke nilitum APSC song pen tin deng ni kar biang lo arab deng ni non kupia pot latum palong ke thede kupia phal lap an ke dam tang MP hu dalang tum lam chak chipil ke de hemprek palong gi kuno pilo non laso alang li MP khidet pe non ninkan follow de ki julo non ninkan si almost ninkan si der bosor damelo ke 2047 ke hello pigana non si 2024 da complete lang bodi ho complete lang 2047 e plan do 30 cross balang bodi 30 years a gift to lang nase alang li la po an hala so ana phansi rap kan ki chak bangke ni tum kar biang arat ni ding ne ni tum epi social arat tum ding ne ni tum party ni tum sar jai ka thar ke dam tang MP huda lamning ke daklo rap han klar ta alam the thalo epi social a party ki wang argi pensi hemprek a phan ke keng kam jior fit fo la pen ning kan phong gong si hemprek ke long te ji ko se lam chak chi pi jongse aruna ting pen hangpo project government project bolte arpudo anta chi olabji MSC pen danglo MLA pen danglo MP pen do anta hemprek aparman arpun sun labji kusi rada phan lam chak chi pilo la pen nilitum a manifesto la pen nilitum alam chak kan litum poster lo anta la sigi print kupilo 2047 an kalam chak pi ni non kupi po non tripling ji Dr. BJP, Assam da state da BJP, Central da BJP,
non unkaching ron of si latum palong dun tesi mo 2047 se lam chakti bangkel ke manghumi me lo lasi la karbon ora chini pe ko alang ni tum BJP tum ke break ku dalam pipe dulu ang pinos na pipe lo tum karbon BJP tum palong ste ko laso alam harapan ke tanji pasini lu nang tongkan nang chokang lo presiden nang chokang lo pen nili harapan ke chuneri kang tu bak chorang tu lo nil dom episode se a party phan ke kroy arat to an atumi bangke nang dum de lo pen inum bhai tum bilta kelong ke na pot aho episode si lo bon beser ndak bang se a phila tum chichini kali tu lasi ili tum akachi song bangke itum bobbe itum episode se party pin tang sing sido ke bang tuji arni itum ansu se tum ke song amia de itum intro bonji lapen kar biang long arar phan labang senang ko channel hoi ben ke thanang tum ke nang tum ni asap ta bir lapen ili tum aki manga bangke tun vegji kusi ni tum rat apan nang tum media hoi pen nang tum khan pa chini lo ili tum hak episode long ke van ko sonsi iming ke the ke doma pini arni mo anta itum aning ke the bangke itum istibet sido nai itum aning ki bibaga bida nai itum arjulo no inut bahini akorte itum aning ki bi asa do posigitu asa aning binang nenal tu ning ki bi japor kali non ke itum ning ke barong japor di inut thek saraba ni fan penang cingkilo peda petame nang itum akimang kitun pono the ang prin prele apor sinang tum dolo langsung so the ang prin prele apor hu nang to han pasiksa nang itum ning ki biri jong hele hutur tu nang tong ko sita hala bangso the ang prin prele apor nang le lopote jimale ingting ji fu aning le hang sita apor nang le lopote arni ki nang ke tulo arni nang ke tulo pote fu midan do ana kakla ko exactly no nang le tum hala the ang prin prele the ang prin prele apor sinang tum dolo la pos nang tum ning cepan ning chanon nang tum sapa ning biri nang tum ake mang ki chun vek po posi inut ake thek sa ba ata be do bang ning tum an bidi soren ko ta la bang solam ke ho la bin na kroy lo la si thara tu nang tum sapa ning biri nang ini tum ke bang tuji arni ake hajai ka thar nang ki jate mo tum ki kam chang na ta bang itu make mang pechun na ta si la bang so media khoi pe nang tum phan nang tham pa chini pancalo asi nang tu nang si ko pene ka ju ning ke nang so tu pote na ta me Atumi party do an jingrom pet si PHLC ke form polam na so pathan na tum hin pisi puji party si vet pusi pu ade tong il do sta many pu ke all party his the conference pusi all party alang tu kama thaka pahar look dam te de ta polo mane kadu ka a party chungrum pet pensi lake kam ken ni pulgadi APSC long ni ke congress ni siba ni congress ni siba sta congress ni ko chudu ni de ke ini da APSC long mang sta congress long pensi ke bang ko theba ke ni congress thanna ta member eninde sta hala ni support halo so development ni government and no than o ke madidi yoma than chi than the ba party lo ni li dum de sta congress sa alo bin crisis ke dam tang Pherangke congress ni support e vote pilo Pherangke SDC si pilo hai ta apigan ke congress si pilo nasi nilita congress si ke ba background ni congress si ba da ke ba lasna khasna li na da SDC bu SDC ni sa break jump da SDC ben congress ben BJP party ben do an asom me ke daga bang abo sita hala hay asom ke hinu ku sin daga lo all parties ke chingrum lo ke dela all parties ke chingrum lo ke ante no na tumi da ka chingrum atum ala li phana nang tu chine ba arjun tu congress na dolo thai di hala peter tiso ke congress pen ke di ta ala li peter tiso ke congress pen chi o det sida ke bang ma mate congress pen chi o e pen sin non da claim bom congress pen chi o e pen da claim bom bol de mo election hut ala li vote kunal divert ko engke no la pene kusono ke puyo jem hanse ni tu chine hedi an chine jem hanse ke ala li BJP te election hun ala li vote ku mano people ke la peno la atum ke dorsen ro ha dolo ke di dorsen ro han ke BJP ala li vote kunal people ke election hun la no la episode se people ma mate BJP han sa surjorong phara kya ala ki BJP em no election kunal ala li vote ke divert ko ge athya mu heta ni bolo autonomous state ke leke political subject political matter la andala ma tha ne thele pusi autonomous state ke ni hai lo parliament no khata bill pon vekna ji